Mae diolch yn codi calon, mae diolch yn mynd y bell, a'r curo dwylo'n diolch i rai sy'n yn gwneud yn well. Being thoughtful is rewarding, kindness always pays. And in this world of caring, the diolch works both ways. Diolch i'r un fi'n rhedeg a deigrin ym mhob cam. Yn rhedeg mwyn eraill, a'i wneud cof am fam. Diolch to all the runners. Each cyclist and each mile. Each walker, skater, climber. All giving with a smile. Diolch i'r ffermwr rhadlon aeth ar ei ben ei hun i gerdded gylch ei gartref ar ben blwydd yn 91. Diolch to all the givers who kept the fun alive, from head and beard shavers to those who've danced the jive. Yn dymoedd neu mewn parhau, unigol neu mewn criw mae diolch, yn ein calon i rai fi'n una'n driw. From quizzes forming choirs, fundraisers young and old, we say our deepest diolch to those with hearts of gold. A rhan yn rhaid ddiolchu, a rhan yn rai sy'n wael. 100,000 yw diolch ninnau, 100,000 o roddion hael. While health and care should flourish with the words, whatever it takes, some plug with acts of kindness the gaps for all our sakes. Wrth weithio gyda'n gilydd, mae pawb yn teimlo'n well. O waelod ein colonnau. Mae diolch yn mynd yn bell. Diolch. Diolch.